Jadi Imam Ghazali ini punya kitab tasawuf tu ada 3 tingkatan. Untuk dasar namanya Bidayatul Hidayah. Pertengahan sedikit namanya Minhajul Abidin. Agak tinggi sedikit namanya Ihya Ulumuddin. Itu kitab Imam Ghazali itu. Jadi Imam Ghazali ini memang pakarnya dia. Pakar dalam bidang ilmu mantik, logika, pakar dalam ilmu tauhid. Beliau punya kitab nama dalam ilmu tauhid Al-Iqtisad fil I'tiqad. Beliau punya dalam bidang tasawuf 3 kitab, Bidayatul Hidayah, kemudian Minhajul Abidin, kemudian Ihya Ulumuddin. Beliau juga punya dalam masalah fikih ada Al-Wasit, Al-Basit, Al-Wajiz. Beliau juga punya dalam kitab mantik Mi'yarul Ulum. Beliau punya dalam bidang untuk pendidikan anak namanya Ayyuhal Walad. Beliau punya banyak kitab. Maka Imam Ghazali ini alim. Maka orang yang menghina Imam Ghazali itu kebanyakan orang bongak. Orang bodoh. Tak tahu bagaimana kedalamannya Imam Ghazali ilmunya. Dia hina orang yang banyak ilmunya. Lautan ilmu. Itulah dia Imam Al-Ghazali rahimahullah. Saya dapat cerita di Mekah di rumah Syekh Muhammad Ismail Zain. Ketika mengaji di rumah beliau di Rusaifah. Jadi ketika kitab Ihya Ulumuddin. Dahulunya dirobek-robek oleh orang, dibakar kitab Ihya. Dibakar, dirobek-robek kitab Ihya. Karena tuduhan mereka dalam Ihya banyak hadis maudhu', dalam Ihya banyak hadis palsu dan banyak khurafat dalam Ihya. Dibakar, dirobek-robek. Ketika setelah dibakar, dirobek-robek itu malamnya, yang merobek tadi ulama besar juga. Ulama besar, ulama terkemuka juga. Bermimpi beliau. Bermimpi disidang oleh Rasulullah dalam sebuah persidangan majlis. Dihadirkan Imam Ghazali, dihadirkan yang merobek-robek, yang membakar tadi ulama besar. Sebagai hakimnya Rasulullah. Kata Nabi kepada Imam Ghazali, betulkah karanganmu Ihya Ulumuddin? Betul ya Rasulullah. Kemudian kata Nabi kepada yang merobek, kenapa engkau merobeknya? Kenapa engkau membakarnya? Karena di dalamnya ada hadis-hadis palsu, ada hadis-hadis maudhu' dan itu engkau tidak mengucapkannya. Kata langsung Nabi jawab, betul itu Ihya Ulumuddin? Iya. Ditanya lagi oleh Rasulullah, mana hadis-hadis yang tak pernah aku meriwayatkannya, yang tidak pernah aku ucapkan? Kata si yang membakar tadi, hadis ini. Kata Nabi, seluruh hadis yang engkau baca adalah pernah aku menjelaskan dan pernah aku mengucapkan. Akhirnya bagaimana? Terhakimilah si yang membakar tadi, dicambuk yang membakar tadi. Ini dalam mimpi nih. Dicambuk yang membakar kitab Ihya Ulumuddin Imam Ghazali tadi, dicambuk dengan beberapa cambuk di punggungnya. Ketika itu ia bangun dan ditengok punggungnya betul-betul berbekas cambukan tadi. Sakitnya luar biasa sampai memerah dan berdarah punggung dia tadi. Jadi dia bermimpi disidang oleh Rasulullah, tapi hukumannya di alam nyata dikasih oleh Rasulullah SAW. Langsung dia taubat, dia cari makamnya Imam Ghazali dan ia ziarahi makam Imam Al-Ghazali rahimahullah. Jadi kalau ingin wahabai-wahabai coba pula buat seperti itu. Kalau naknya datang dia malaikat maut, macam-macam kata malaikat maut kan. Coba kalau berani. Kitab Imam Ghazali Ihya Ulumuddin, masya-Allah. Man lam yaqra Ihya falam ahya. Siapa yang tak membaca Ihya maka dia belum hidup. Begitu kata Imam Al-Iraqi. Begitu juga pujian ulama, banyak pujian ulama terhadap kitab Ihya Ulumuddin. Jikalau seandainya boleh membaca selain Al-Fatihah di dalam solat, maka Ihya Ulumuddin lah yang akan dibaca. Begitu dia. Siapa lagi Nabi yang titip salam kepada Nabi Muhammad untuk Imam Ghazali? Nabi siapa? Nabi Musa, Nabi Isa. Yang titip salam kepada Nabi Muhammad, titip salam aku kepada seorang wali. Itulah Imam Hujjatul Islam Abi Hamid Al-Ghazali. Baca pujian-pujian ulama terhadap Imam Al-Ghazali rahimahullah. Kita alhamdulillah masih bisa mempelajari, membaca tulisan daripada Imam Hujjatul Islam Abi Hamid Al-Ghazali.